tiene que ver. Impecable. Muchas gracias.
24,38. El código QR, por favor. Coche 2 a 150. Hacia ese lado. Gracias. ¿No se ve mal? Sí, pero no puede pisar la línea amarilla.
Ahí viene. No se ve nada, pero solo se ve la luz. Ahí lo estoy viendo. Saludos para empezar. Sí. Que se cuiden. Y puedo llegar hasta acá en una parte. Así que voy a descansar acá. Hola, número de asiento. Santiago. Adelante, bienvenido. Hola, número de Hola, asiento. 50, coche 2. 50. Adelante, bienvenido. Gracias. Hola. Bien. Voy acá por Talca. Sí.
americano, cortado, latte, cappuccino, mochaccino, vainilla francesa, chocolate fuerte, ristretto y espresso doble. Todos por 2.900 pesos. Ya. Salado tenemos sándwich de jamón queso, hay pimentón, mechada de queso y una hamburguesa de vacuno. Gracias. Chao, hasta luego. Más chido que esperar afuera.